Sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin, wid yettwalin ahil-nneɣ. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen tikkelt nniḍen s wahil ajdid, yeɛni lqahwa n Dda Qasi. D akemmel kan i nettkemmil i tedwilin iɛeddan. Lxilaf yellan tikkelt-agi, donc, akken i d-nenna, d inebgawen ijdiden i d-yusan ar ɣur-neɣ, ama d acennay, ama d atmaten-iw Akli akked Brahim i d-yusan, nemlal-d di lqahwa-agi, i wakken ad nawi kra imeslayen ayen yeɛnan liman amasiḥi, xaṭer nekkni nella yakan mačči d imasiḥiyen, nuɣal d imasiḥiyen, am akken teẓram. Tikkelt nniḍen daɣen ad nekcem s ixxamen-nwen s wudem n lferḥ, s wudem n lehna, s sslam n Lmasiḥ. Ihi, atmaten, a tiyessetmatin, bla leɛḍil, qqimet-d yid-neɣ ad nslet i yiwen n ccna n leḥmadi sɣur gma-tneɣ Muḥend. Mbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-wen, i wakken ad nesqerdec kra n temsal akked gma Akli akked Brahim. Qqimet-d ad nsel i ccna-agi s ijmaɛ. Di lawan ma d-yas ṭṭiq, ilaq ad nesɛu liman. Din i yekkat ucqiq, d win i iḥemmel cciṭan. Ad k-weṣṣiɣ ay arfiq, siwel ugellid ameqqran. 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 Di tegnatin ujerreb i d-yewwi ad temmektiḍ. Ma tezzi fell-ak teqleb, tessemsem anda terriḍ. Ṣber siwel i umḥareb, yeẓra yak wacu tebɣiḍ. Aɛdaw-ik ad s-t-yesteɣreb, s wallen-ik ad twaliḍ. Ṣber siwel i umḥareb, yeẓra yak wacu tebɣiḍ. Aɛdaw-ik ad s-t-yesteɣreb, s wallen-ik ad twaliḍ. Ḥader ad tuɣaleḍ ar deffir, ḥader ad s-tiniḍ yeǧǧa-yi. Cciṭan ad k-isseqwezhir, di rrekba-s ad k-yawi. Ar Yasuɛ sɛu lḥir, tiẓalliyin i Ṛebbi, d netta i d bab n lxir, d netta i ixelqen kulci. Ar Yasuɛ sɛu lḥir, tiẓalliyin i Ṛebbi, d netta i d bab n lxir, d netta i ixelqen kulci. Ṭṭef kan di liman-ik, tedduḍ abrid iserreḥ. Sidna Ɛisa ar yidis-ik, s yes-k acḥal yefreḥ. Ulac ugur di tikli-k, d netta i d aẓru n ṣṣeḥ. Ulac ugur di tikli-k, d netta i d aẓru n ṣṣeḥ. Ulac ugur di tikli-k, d netta i d aẓru n ṣṣeḥ. Ulac ugur di tikli-k, d netta i d aẓru n ṣṣeḥ. Ulac ugur di tikli-k, tameqqrant, tanemmirt a Muḥ ɣef ubendayer-ik. Igerrez-aɣ-d taswiɛt, ad ken-ibarek Rebbi, ibarek akk wid llan yid-neɣ. Ad nuɣal ar ɣur-wen, ad wen-d-iniɣ tikkelt nniḍen, mreḥba yes-wen, gma Akli, gma Ibrahim. Ttmenniɣ ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Ma ulac uɣilif, sin imeslayen, ẓẓal-d i wakken Sidi Rebbi ad d-innal wid yettwalin ahil-agi-nneɣ. Xas sin tlata imeslayen akken ur nettɛeṭṭil ara, i wakken ad nekcem di lqelb. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, a Bab igenwan, s yisem n Sidna Ɛisa. D kečč i d aɣ-d-ihdan ar s abrid n ṣṣwab, s abrid n tidet, s abrid n leḥmala, s abrid n tmussni. Nerra-ak-d taswiɛt-agi gar ifassen-ik, nḍelb-ak-d s yisem n Sidna Ɛisa, i wakken ad tnehreḍ lweqt-agi akken tebɣiḍ keččini, mačči akken nebɣa nekni, i wakken ad d-yeffeɣ seg yimawen-nneɣ ayen kan tmennaḍ. S yisem-ik a Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Bien, tanemmirt-nwen. Tanemmirt ay Akli ɣef tẓallit-agi-inek. Mebla ccek ad taweḍ ar sul n Sidi Rebbi, xaṭer d taẓallit n liman. Tanemmirt. Ass-agi ad d-nawi tawil, akken d-icna gma-tneɣ Muḥend, ɣef teswiɛin iweɛren. Aṭas n watmaten, tiyessetmatin i d-isɛeddayen akka tiswiɛin iweɛren, xaṭer Lmasiḥ ur ɣ-iḍmin ara, akken qqaren, tiwerḍtin n kul ass, yenna-yak di ddunit-agi ad tesɛum iɣeblan, yeɛni ad tesɛum tiswiɛin iweɛren, lameɛna ur ttaggadet ara, xaṭer ɣelbeɣ ddunit. J'ai vaincu le monde. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḍmen-aneɣ lehna. Akken i s-ihwa ad tili teswiɛt tewɛer, akken i s-ihwa ad ilin iɣeblan meqqrit, lameɛna tifrat d Lmasiḥ. Dda Muḥend, yeɛni, yefka-aneɣ-d akka yiwen wafud s ccna-agi i d-yiwi akka. Yebɣa kan ad ɣ-d-yerr deg imeslayen-agi i d-yenna akka, ar s awal n Sidi Rebbi i ɣ-d-yennan: "Ur tqelliqet ara, ur ttaggadet ara, aql-i yid-wen. Aql-i yid-wen kul ass alamma d taggara n ddunit." Yeɛni, bɣiɣ s teswiɛt-agi, yeɛni s wahil-agi n wass-agi, ad nefk daɣen ula d nekni afud i wid i ɣ-d-yettwalin, atmaten-nneɣ, tiyessetmatin, wid yumnen s Lmasiḥ, wid ur uminen ara, ad sen-nini akken i s-ihwa tuɣar teṣɛeb ccedda, Lmasiḥ d netta i d abrid, d netta i d lehna-nneɣ. Ibrahim, ma tesɛiḍ akka yiwen wawal ad t-id-ternuḍ, yeɛni ɣef ccna-agi, akked watmaten-nneɣ, ad tceǧǧɛeḍ akka s imeslayen. Tanemmirt, ay Arezqi. D ṣṣeḥ, nekk, ayen i yi-iɛeǧben, yettma, d liman i ilaq ad nesɛu. Ayɣer? Tiswiɛin iweɛren, même win ur d-iɛeddan ara seg wayen iweɛren, ur yezmir ara ad issiweḍ ar ayen ilhan di ddunit-is. Tiswiɛin iweɛren d acu-tent? Yal yiwen di ddunit yesɛa taswiɛt, yiwet neɣ snat, neɣ xilla n teswiɛin iweɛren, d lmut, d lehlak, ad truḥeḍ ar lxedma, ak-inin dayen, ḥebsen-k-id si lxedma. Aṭas n teswiɛin, aṭas n teswiɛin ideg ara d-nleḥḥu di ddunit-agi-nni. Lameɛna, yettma, Aṛebbit-agi i d-nufa, Aṛebbit n tidet, iqqar-ak, même di teswiɛin iweɛren, aql-i yid-wen. Yettma, ur ttagadet ara, axaṭer kenwi tettwalim ayen ur, amek ara k-d-iniɣ, ayen i nettwali nekkni d ciṭuḥ n wayen i d-iwala Rebbi i ddunit-nneɣ. Akken qqaren s tefransist, les desseins du Seigneur, les plans du Seigneur, on les voit pas comme il les voit, lui, là-haut. Ma d agella, donc, ccna-agi, ulac acu ara d-rnuɣ, ilaq ad neṭṭef di liman. Amin. Amin. Yeɛni, d acu-t, amek ad d-niniḍ, ameslay-inek neɣ lewṣaya-inek, ad sen-tiniḍ akka i watmaten akked tiyessetma i ɣ-d-yettwalan, akka yeɛni qbala, srid. Xaṭer aṭas i k-d-nniɣ, ayɣer i k-d-nniɣ akka, nekkini melmi kan i ruḥeɣ ɣer tmurt uɣaleɣ, aṭas ufiɣ ṭṭfen di liman, ǧehden, mi llan kra daɣen ɣlin, feclen. Ayɣer? Axaṭer sɛeddan di teswiɛin iweɛren, ssawḍen am wakken ccɣel, am wakken ɣilen yeǧǧa-ten Lmasiḥ, ur d-yelha ara deg-sen, xaṭer sɛeddan di teswiɛin iweɛren, ur fhimen ara belli xaṭer asmi umnen ɣilen, mi umnen kan s Lmasiḥ, dɣa akken qqaren tefra lferya, kullec ad d-yas, kullec ad d-yaweḍ, din din. Ma ur d-yiwiḍ ara, am wakken Lmasiḥ ur d-yelha ara deg-sen, neɣ ur sen-isemmeḥ ara ddnubat-nsen, neɣ ur ten-iḥemmel ara, neɣ ur ten-isellek ara, xaṭer amdan yettmuqul kan taswiɛt n yimir-nni. Mi mačči irkelli, yeɛni llan kra daɣen i tteṭṭfen di liman. D acu-t lewṣaya-k keččini, a Brahim? Xaṭer tesɛeddaḍ-d aṭas, tesɛiḍ meḥsub akka, akken i qqaren, tɛaceḍ-d akked Lmasiḥ, tjerrbeḍ-t-id mačči d yiwet tikkelt. D acu-t lewṣaya-inek i watmaten d tiyessetmatin? Acu ara wen-d-iniɣ, lewṣayat, mačči d nekkini ara t-id-ifken, d Sidi Ṛebbi kul ass i d-ittak lewṣayat-agi. Di Tira Iqedsen, ma yella nuɣal-d, Mata, akken neqqar s teqbaylit, Mata, taseddart tis 7, 13, 14. Kak-t-id ɣer s tefransist, ma ulac uɣilif ay Arezqi. Entrez par la porte étroite, car large est la porte, spacieux est le chemin qui mène à la perdition. Yenna-ak, donc, ma t-id-tterǧmeɣ kan, kecmet si tewwurt iḍeyqen neɣ iḥerṣen, axaṭer teḍyeq tewwurt yettawin ar lebda, neɣ tudert n lebda. Large est la porte. Lameɛna tewseɛ tewwurt yettawin ar nnger. Ar nnger, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Il y en a beaucoup qui entrent par là. Aṭas i yettawin abrid-agi. Mais étroite Meɛna teḥreṣ tewwurt. est la porte, resserré le chemin. Iḍyeq ubrid. Donc il y a la porte et le chemin, la porte étroite, resserré le chemin, qui mène à la vie. I yettawin ar tudert n lebda. Malheureusement, il y en a peu qui les trouvent. Mačči kra kan i t-yettawin ubrid-agi. Akked ay tessurfem, Maɛlic, maɛlic, aql-aɣ deg, aql-aɣ. Tusa-yi-d yiwet lewṣaya ara wen-d-iniɣ, Sidi Ṛebbi, axaṭer amdan yesɛa, alors c'est en français, les désirs. Hein? Yesɛa tisnayin, les besoins. Amdan yetteḥwiǧ, yesɛa lemḥiwaǧat, yesɛa lemcahwat. Voilà, donc le désir, c'est lemcahwat, voilà. Lemcahwat akked, amek i d-tenniḍ, c'est le désir, hein. Akked lemḥwiǧat, neɣ tiɣawsiwin yettḥwiǧ umdan. Voilà, donc amdan ur yezmir ara ad ixdem lxilaf gar-asen. Hein? Ad nefk, par exemple, c'est quoi un désir? Un désir, avoir une belle voiture, une grande maison, une belle femme. Ça, c'est un désir, hein. C'est un désir parce que c'est la chair qui parle. Et un besoin, c'est que avoir une voiture pour aller au travail, avoir une maison pour avoir un toit, avoir une femme, parce que Dieu a créé l'homme et la femme pour qu'ils s'unissent. Tu vois la différence qu'on a ici entre le désir et le besoin. Acu, ilaq ad nerr kullec deg ifassen n Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi, netta iḥṣa acu i ɣ-ilaqen. Ma deg la même lemcahwat tikwal, Sidi Ṛebbi yezmer ad ɣ-tt-id-yefk. Lameɛna Sidi Ṛebbi netta i yeḥṣan ma ilaq-aɣ ad ɣ-d-yefk lemcahwat, neɣ lmeḥwiǧat, neɣ, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Fehmeɣ, fehmeɣ. Yettma Sidi Ṛebbi i yeḥṣan ayen ilaqen. Ruḥeɣ ussan iɛeddan dans une église dans le centre de la France où je voulais leur faire valoir et leur faire comprendre la limite que l'être humain a. Tebɣiḍ ad asen-d-tbeyyneḍ tilisa yesɛa umdan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. J'ai pris l'exemple d'une pyramide. Hein, l'exemple d'une pyramide, axaṭer dans Luc chapitre 15, où c'est le seul qui regroupe la brebis égarée, la pièce de monnaie égarée et le fils prodigue. Ṣaḥit a Sufyan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, umbeɛd, ulac uɣilif. Nekk ad suɣ aman, ma ulac uɣilif. Donc, la pyramide, en fait, il y a trois faces, hein. Hein ? Alors, je sais pas comment on appelle ça s teqbaylit, une pyramide. Tlata wudmawen, tika, ccɣel akka qqaren pyramide, lḥaǧa akka d-ikkan sufella, par exemple, on voit la pyramide chez les pharaons. Ça, tlata wudmawen, hein. Ma tmuqleḍ la pyramide-nni, tzemreḍ ad twaliḍ yiwen wudem, parce que t'es en face de cette pyramide, tzemreḍ ad twaliḍ, ma xilla, ad twaliḍ sin wudmawen. Ur tzemreḍ ara ad twaliḍ tlata wudmawen-nni. Neɣ akka? Ça, c'est la limite n umdan. Tma tilas n umdan anda newweḍ. Lameɛna tzemreḍ ad twaliḍ la pyramide-nni, tlata wudmawen-nni, tzemreḍ ad ten-twaliḍ. Amek ara ten-twaliḍ? Ilaq ad tbeddeḍ seg igenni. Sufella. Neɣ akka? Iwakken ad twaliḍ tlata wudmawen n la pyramide-agi. Donc, ɣef wannect-agi-nni tura, tiswiɛin iweɛren, yal yiwen yellan di ddunit, win ara k-yinin xaṭi nekkini ur sɛiɣ ara tiswiɛin iweɛren, wagi d akeddab. Nesɛa, nesɛa, nesɛa akk tiswiɛin iweɛren. Mxalafit. Nekkini, ass nniḍen, mi yebɣa Rebbi uḥnin, ur d-ḥkuɣ tiswiɛin i deg i d-ɛeddaɣ. Lukan ur sɛiɣ ara Lmasiḥ, balak ad ruḥeɣ ad snegreɣ iman-iw. Balak ad ffɣeɣ i ubrid akken ilaq lḥal. Ad as-iniɣ a Sidi Ṛebbi, keččini ziɣ ur telliḍ ara yid-i. Lameɛna, ma d agella tuɣaleḍ-d ar liman, teḥṣiḍ belli yal taswiɛt iweɛren, Sidi Ṛebbi yella. Yal akken qqaren, Sidi Ṛebbi anda tella tewwurt iɣelqen, yettma ili-ak-d tawwurt nniḍen. Ma ak-d-iɣleq yiwet tewwurt Sidi Ṛebbi, yettma yeḥṣa tawwurt-nni diri-yak-tt i keččini. Ili-yak-d tawwurt nniḍen, d tinna i k-ilaqen. Dagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad tesɛuḍ iman, ad ternuḍ tesɛuḍ laman di Ṛebbi. Aussi. Akka. D ayen ur d-nettaf ara di ddiyana. Ma nuɣal-d kan akka, xaṭer tebdiḍ-d awal, tenniḍ-d d Lmasiḥ i ɣ-iweṣṣan, yeɛni yella deg wawal n Ṛebbi, yeɛni mačči awal n Ṛebbi, taktabt iqedsen, ma nmuqel akka di tektabt n Yeɛqub, yeɛni ixef amezwaru, taṣeddart tis 2 ar 3, yeɛni, ay atmaten, ferḥet ma tɛeddim deg ujerreb, neɣ ma tɛeddim akka tiweɛṛin, tiswiɛin iweɛṛen. Xaṭer tiswiɛin iweɛṛen ttawint-d ṣṣber. U ma neḥfeḍ ṣṣber, ma d-nɛeddi si teswiɛin iweɛṛen, neḥfeḍ ṣṣber, i ṣṣber-nni a ɣ-issufeɣ ɣer lferḥ, xaṭer Sidi Ṛebbi ur ɣ-ittaǧǧa ara, a ɣ-issufeɣ ɣer liser, Sidi Ṛebbi xaṭer ad d-iger afus-is, labud ad d-iger afus-is. Ur ɣ-ittaǧǧa ara weḥd-neɣ, xaṭer ur d-yusi ara i wakken a ɣ-iǧǧ d igujilen, meɛna yella d ababat i yella fell-aneɣ, u ad iḥun fell-aneɣ di teswiɛin iweɛṛen. D acu kan, tikwal ma d-nesɛeddi tiswiɛin iweɛṛen, yeɛni tikwal nettawi-tent-id s yiman-nneɣ, il faut dire daɣen, ilaq ad d-nini s tidet. S ṣṣeḥ ay akli. Mi tikwal ttasent-d akka i wakken liman-nneɣ ad irṣu, i wakken liman-nneɣ ad iǧhed, Sidi Ṛebbi yettɛemmid tikwal, i wakken kan ad nẓer d acu i yeswa Sidi Ṛebbi, ma d-iḥḍer ad d-iger akken afus-is, ad nuɣal ar leḥmadi, ad nuɣal ar ccekran, i wakken ad t-ncekkeṛ di teswiɛt-nni deg wid aɣ-d-issukkes. Dɣa neqqim dɣa d imasiḥiyen iǧehden, d wid yuẓan ar zdat, xaṭer nesɛedda-d une étape iweɛṛen, nɛedda-yas, nsuref-as, niweḍ ar teswiɛt anda nezmer ad nerfed iqerray-nneɣ. Akka ikli. Xaṭer Sidi Ṛebbi yeqqar-ak, Sidna Dawed, nekk ayen akk d-ddreɣ, leɛmer ẓriɣ aḥeqqi yeǧǧa-t Ṛebbi. Akka neɣ ala? Ama d-ḥekkun akka f ayen neqqar akk di la Bible, ama di Lɛahd Aqdim neɣ di Lɛahd Ajdid, naf akk iqeddacen n Sidi Ṛebbi, irgazen yeɛni d-ixtar Sidi Ṛebbi, ama d lanbeyya akk, sɛeddan-d akk tiswiɛin iweɛṛen. Lameɛna Sidi Ṛebbi yella dima yid-sen. Ma yella tesɛiḍ lemtel akka, neɣ yella kra i k-yeḍran ula d keččini akli, tzemreḍ ad t-id-tawiḍ i wakken atmaten-nneɣ tisetmatin-nneɣ. Yella lemtel akka d-tadreḍ akk, wikad d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi ar ddunit, sɛeddan-d akk tilufa iweɛṛen. Ad nelḥeq ama d Sidna Ɛisa. Ad nmuqel ṣṣalib d taluft iweɛṛen, mi Ṛebbi ur t-yeǧǧi ara. Nekkini lewṣayat ara muddeɣ i win ara iqeblen Sidna Ɛisa neɣ win werɛad t-iqbilen, taswiɛin iweɛṛen ad tent-nesɛeddi. Nekkini daki di Fransa, ɛeddan wussan anda ur sɛiɣ ara même pas, ma sɛiɣ lefṭur ur sɛiɣ ara imensi, ma sɛiɣ imensi ur sɛiɣ ara lefṭur. Tikwal ahat ilili sin ur teṭṭseḍ ara. Tikwal lqahwa n ṣṣbeḥ berkat. Mais mačči d annect-agi ay yi-yeǧǧen ad ṭṭixreɣ si Sidna Ɛisa. Xaṭer ẓriɣ belli deg tiswiɛin iweɛṛen ad tent-nesɛeddi. Aql-aɣ di ddunit. Lǧennet mačči di ddunit, lǧennet akked Sidi Ṛebbi tella. Alors, nesɛa taswiɛt ad tt-nesɛeddi daki di ddunit, ad nesɛeddi si lferḥ neɣ d lqerḥ, a taswiɛt i ɣ-d-imuggren, nesɛa Sidna Ɛisa a ɣ-iɛiwen deg-s, i wakken ad ifreḥ akid-neɣ, i wakken ad yeḥzen akid-neɣ, en même temps, surtout, i wakken a ɣ-d-issufeɣ si leḥzen-nni. Et surtout, ilaq ad yeǧǧ liman-nni ur yettbeddil ara. Imi nesɛedda taswiɛt iweɛṛen, ad s-nini, nekk ssneɣ yiwet teqcict di l'église-nneɣ, anda qqar tettas-d lebda, umbeɛd, tellement tesɛedda tiswiɛin iweɛṛen, i tejbed iman-is. Acu ad as-d-tini d tameṭṭut-iw i ihedṛen akkis, tenna-yas, nekk ur ḥwaǧeɣ ara si Ṛebbi i yi-sɛeddayen si teswiɛin iweɛṛen. Nekkini ad s-iniɣ i tmeṭṭut-agi, ulac même pas Sidna Ɛisa, mmi-s awḥid d-iceggeɛ ar ɣur-neɣ, yesɛedda tiswiɛin iweɛṛen. Mais c'est pas pour autant, mačči ɣef annect-agi i s wacu t-yeǧǧa. Xaṭer si lmut, issufeɣ-it-id ar tudert. Taqcict-agi kif kif. Ma yella s kra n win yumnen s Sidna Ɛisa, ḥaca lehna kan ay yilin yid-s, je pense, ddunit akka ad tili temxalaf akken tella tura-agi. Mais d annect-agi i igan, acu i igan lxilaf gar win yumnen akked win ur yuminen ara, mačči d taswiɛt iweɛṛen ara iḍefren lɛebd ad yeǧǧ Sidi Ṛebbi. Akken d-iɣenna gma-tneɣ Muḥend, anga d-yeqqar, ɣur-k a wa tserrḥem, cciṭan d lɛibad am kan akka i yettnadi. Ur ɣefflet ara, meḥsub. Ur ɣefflet ara. Ur qqaret ara, jamais, seg wasmi yumneɣ Sidna Ɛisa, jamais nniɣ-d Sidna Ɛisa yeǧǧa-yi. Jamais nniɣ-t-id, axaṭer ẓriɣ belli mačči d lɛebd i yi-iɛuhden, i yi-d-yennan, steqsi-d ɣur-i anda tewqɛeḍ, aql-i akid-k. Mačči d lɛebd. Ẓriɣ belli jamais, amek ad d-tiniḍ, jamais, il a jamais manqué sa parole. Dima yeṭṭef di lɛahd-is, deg wawal-is. Voilà. Ma ad nuɣal, ad d-nini kan, ça c'est juste une parole. Même lukan ad nuɣal ar Jean 1, au verset 1, au commencement était la parole. Et la parole de Dieu, awal n Sidi Ṛebbi, ma ifat yeffeɣ-d sɣur-s, ur tettuɣal ara ɣur-s, ur yettuɣal ara wawal-nni ar ɣur-s, ma ur d-iqḍa ara leṣlaḥ-ines. Amin. C'est pour ça nekk umneɣ, sɛiɣ liman, u d le conseil ara muddeɣ i s kra n win ara iqeblen Sidna Ɛisa, ɣur-k ad tɣeflem, ad teǧǧem ccek ad d-yekcem gar-awen akked liman-nwen ɣef Sidna Ɛisa. Xaṭer Sidna Ɛisa mačči d lɛebd iǧǧan win ilḥan akked-s. Amin. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akka d-tenniḍ akka, mačči d amdan i wakken ad iskiddeb, mačči d amdan i wakken ad yuɣal ar deffir, ad yendem. Yefka-yaneɣ lɛehd yiwet tikkelt kan, iḥemmel-aneɣ leḥmala n lebda, yeɛni Sidi Ṛebbi s yiman-is, bab igenwan d lqaɛa, yusa-d s ṣṣifa n mmi-s, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s ṣṣifa n umdan, iɛac gar-aneɣ, d ṛṛeḥma i yella i yal yiwen. Xaṭer ma yefka lɛahd, yefka-t yiwet tikkelt i lebda. Akka d-tenniḍ akka d tidet, yeɛni nekk i d tidet. Mačči d, yezmir ara ad ibeddel, d nekkni i t-yettaǧǧan, mačči d netta i ɣ-yettaǧǧan. Lebda. Mbeɛd tikkelt nniḍen ma nuɣal-d akka s ameslay d teswiɛin iweɛren, llant teswiɛin iweɛren i k-d-nniɣ akken nettawi-tent-id s yiman-nneɣ, lameɛna Sidi Ṛebbi yella mkul dqiqa, yeɛni yettraǧu-aneɣ i wakken ad d-nuɣal ar ɣur-s. Ad s-neḍleb leɛfu, ad ɣ-d-ikkes seg ccebak-nni i ɣ-iṭṭfen akkenni. Tikwal, yettɛemmid, meḥsub, akken, ma xaṭer, ma nniɣ-ak-d akka kimi yettɛemmid, yeɛni ma nemmekta-d Sidna Yub, akken neqqar akken Yub, cciṭan s yiman-is, s yennan, eǧǧ-iyi kan ad t-nnaleɣ, ad twaliḍ amek ad k-inker. Meɛna Sidna Yub yeṭṭef alamma d taggara, yeẓra deg wid yumen, yeẓra deg wid yeṭṭef. Xaṭer ijerreb-it-id déjà deg wayen nniḍen. Mkul tikkelt ma yennal akka meḥsub ama d lǧetta-ines, neɣ d rrbeḥ-is, neɣ d tawacult-is, netta yeggumma ad inker Lmasiḥ. Degmi nekkni daɣen-nni ilaq ad nesɛu liman-agi, akken i s-ihwa ad tili teswiɛt tewɛer, Lmasiḥ ad iqqim d Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi ad iqqim d Ṛebbi, ur yettbeddil ara. Xas ad tbeddel teswiɛt fell-aneɣ, xas ad nbeddel nekkni, netta ad iqqim i lebda, xaṭer d win yellan iḍelli, yellan ass-a, ad yilin i lebda. Akka ahat d awal-ik. Job, Yub. Yub. Eh ben, ad kemmleɣ deg wawal-agi, xaṭer malgré la souffrance-nni akk i yessufri, lmal, la richesse-ines akk truḥ, acu s-teqqar tmeṭṭut-is? Teqqar-as, maudit ce Dieu. Nekker-it neɣ neɛl-it. Neɛl-it, voilà. Neɛl Ṛebbi-agi s wacu tumneḍ. Mais Sidna Yub jamais yeffeɣ-d yir awal seg yimi-s. Imi ur d-yeffiɣ ara yir awal seg yimi-s, ula d lɛibad-nni d-yusan ar ɣur-s akkenni, imeddukal-is i d-yusan ar ɣur-s ttmuddun-as lewṣaya, yenna-yas, wikad-agi ad ten-sellkeɣ f lǧal-inek keččini, f lǧal-inek keččini ur yi-d-inɛalen ara. Axaṭer d kečč i d aḥeqqani seg wikad-agi i d ak-d-iḍewren. Yesɛedda fell-as leɛnaya ɣef wudem n Axaṭer iṭṭef, ur ittu ara lɛahd-is yefka Ṛebbi, ur t-ittu ara. Lɛibad, y compris tameṭṭut-is, tenna-yas, neɛl Ṛebbi-agi tumneḍ akka, imi k-yeǧǧa ad tessufriḍ. Ad tessufriḍ anda ur yezmir ara même pas ad yelḥu. Voilà. Imi yeṭṭef deg wawal-ines, yeẓra win swayes i yumen. Mačči d lɛebd ay yuɣalen ar deffir. Imi yeṭṭef deg wawal-ines, wikad-nni akk i s-d-iḍewren, leḥbab-ines neɣ tameṭṭut-ines, ɣef laǧal yir lhedra ur d-yeffiɣen ara seg yimi-ines, isemmeḥ-asen i lkul wikad-nni. En même temps, ayen akken i s-iruḥen akken i Yub, yefka-yas-t-id akteṛ. Sidi Ṛebbi iɣerm-as-d, iɣerm-as-d s waṭas. Amin, axaṭer daɣen Yub, taqsiṭ-agi, ad d-nesmekti Lmasiḥ daɣen, ula d netta iɛedda-d deg ujerreb, iɛedda-d deg usufri. Alammi yessaweḍ s yiman-is, ini-as a Sidi Ṛebbi, sbeɛd fell-i lkas-agi n leɛtab. Lameɛna d lebɣi-k kan ad d-yeḍrun. Xaṭer wagi d qqaren annuz, xas akken ad tesɛeddiḍ tiswiɛin iweɛren, tzemreḍ ad tɛeggḍeḍ ar Sidi Ṛebbi, ad tsuɣeḍ ar Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidi Ṛebbi, il est pas contre, amek ad d-tiniḍ, ur yelli ara mgal leɛyaḍ-nneɣ, neɣ imeṭṭawen-nneɣ, neɣ leḥzen-nneɣ, d lekdeb, ur yelli ara contre. Mais tzemreḍ ad s-tiniḍ lebɣi-k kan ad d-yeḍrun, qebleɣ lebɣi-k ad d-yeḍru yid-i. Xaṭer Sidi Ṛebbi yella, akken qqaren, contrôle, yeẓra-d akk tiswiɛin, yettwali-tent-id, ur yedderɣel ara bac ur yettwali ara tiswiɛin-nneɣ. Yettṛaǧu kan amdan ad iɛeggeḍ ar ɣur-s, axaṭer yenna-yak ameɣbun, mkul tikkelt ma iɛeggeḍ umeɣbun, Sidi Ṛebbi isell-as-d yerna yettsellik-it-id si teswiɛin-nni iweɛren akkenni. Degmi nekkni nesɛa asirem di Lmasiḥ. Axaṭer akka d-nniḍ akka lxilaf yellan gar umdan d wayeḍ, d win yesɛan yesɛan amsellek akked win ur yesɛan ara amsellek. Iɣeblan, medden akk sɛan iɣeblan. Lameɛna nekkni s Lmasiḥ, xas nesɛa iɣeblan, nesɛa tifrat, axaṭer d Lmasiḥ i d tifrat-nneɣ. Win ur yesɛan ara Lmasiḥ, akken i s-ihwa lḥal, ulac tifrat. Lameɛna Sidi Ṛebbi d aḥnin, yettḥunnu-d ɣef yimdanen akk, axaṭer d ageffur d-iɣlin fell-aneɣ i d-iɣlin ɣef medden. Yezmer ad d-iger afus-is di teswiɛt, yeɛni n ccedda. Degmi bɣiɣ, yeɛni, ad d-iniɣ s kra n wid yettamnen neɣ wid yuminen ara, i d-yesɛeddayen tiswiɛin n diri, zemren kan ad siwlen i Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi ad d-iceggeɛ leslak-is, ad d-iceggeɛ lmalayek-is i ken-neslek. Awal-ik aneggaru, xaṭer lweqt idehhem-aneɣ. Tanemmirt. Juste ad kemmleɣ ɣef wawal d-tenniḍ keččini tikwal, xaṭer ssebba d nekkni i tent-id-yettawin. Annect-agi, tikwal, d ṣṣeḥ. Aṭas tikkal, mais. Voilà. Axaṭer ur neǧǧi ara lweqt, ma ncedhi lḥaǧa, ma nebɣu ad neḍleb, ad nesɛu lḥaǧa, par exemple, ur neṭṭalab ara assez, ur nettraǧu ara la réponse n Sidi Ṛebbi, ma yella ad neẓdem ar zdat neɣ ad nerǧu. Ɣef annect-agi nettxelliṣ tikwal ur nṣebber ara, ur nṣebber ara. Taṣeddart-agi-nni, i wakken kan ad tḥefḍem ṣṣber. Voilà. Xaṭer tikwal, akken i k-yeqqar winna, je veux tout, tout de suite. Voilà. Bɣiɣ kullec di tura kan. Xaṭer mi d-yusa ara di teswiɛt-nni, dɣa ad nekreɣ Sidi Ṛebbi, ad s-iniɣ a Ṛebbi, finalement teǧǧiḍ-iyi. Ur d-yerri ara awal. Ihi nekkini ad kemmleɣ abrid-iw akken nniḍen. Meɛna, bien sûr, cciṭan imir-nni i d-yettaf, tikan i yettḥemmil. Kinna Dda Muḥend, d widak-nni i iḥemmel cciṭan. Yettṭerrif-iten ar ṭṭerf i wakken i ten-iqehher weḥd-sen. Dimi nekkini aytmaten tiyessetmatin, kenwi d-yesɛeddayen akka tiswiɛin iweɛṛen, ur ttagadet ara, ur tqelliqet ara, xaṭer Sidi Ṛebbi d aḥnin fell-awen, akken i s-ihwa yili lḥal fell-awen, xaṭer Sidi Ṛebbi, akken i yeqqar, iḥennen-d fell-aneɣ uqbel déjà ad namen yis. Uqbel ad namen yis, yefka tudert-is fell-aneɣ, xaṭer iḥemmel-aneɣ, d lmaḥibba i yella. Ihi ur ttɛeṭṭilet ara, ma yella tesɛeddayem-d akka tiswiɛin iweɛṛen, siwlet-as s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad d-iẓẓel afus-is fell-awen. Ma yella sufeɣ-iken-id Sidi Ṛebbi si teswiɛin-agi iweɛṛen, ḥemdet-t, cekkṛet-t. Nekkini ad wen-d-iniɣ kan, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir. Tanemmirt i yinebgawen-nneɣ Ibrahim akked Wakli akked wukad yellan yid-neɣ. Ad wen-d-iniɣ, nniɣ-awen ferḥet, ad as-d-ɛiwdeɣ, nniɣ-awen ferḥet.